Регал байбихьилан, цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабураб, хӀалтӀазул бицине. Бищун цебе нухатӀасан, нухазе нилъер районалъул главас гьабуна кумек, в первую очередь, нухаби чабахъ бачизехъан. В основном нухал нилъер батӀаго гӀемер квеш гьечӀо, гьечӀониги улица гьадихъун дугьаросда нахъасе гьеди къватӀахъан расги лъикӀайчӀал рукӀана. Гьениб чабахъ бачин, нилъер районалъул главас кумек гьабун, исана чабахъ бачин. Ну, исана щвезегӀан гургоги, цониги сон хутӀун вачӀо, нухатӀ хӀалтӀи гьечӀо. Жиб-жиб санал гьавулев вукӀана, гьаниб гӀадамал руго, за бихьизе бихьана. Почти ахирисаб кӀиго-лъабго соналъ жаниб цо 1000 машинаги гьаб центральный улицалда хъвачӀого росулъ къватӀахъ чӀехьана. Гьеб битӀизеги гьабуна, нухазул цо особо проблема гьечӀо, руго цо дагьаб-макъахъал. Ну, гьелги Аллагьас хъван батани, тӀаделъул исана кумек щун гьайилаха, бажараб къайдалъ гьелги къачӀала, къачӀачӀого цониги, я улица течӀо, я нух течӀо, гӀадамал аскӀове рачӀун гьарар ракӀалдеги бачана, киса-кибего щвезабуна чабахъ. Гьанже цо хутӀар цо улицаялде цо проблема бугеб бакӀ буго гьадин росулъан, тӀарадаса гъоркье кинаб цо жаниб лъимги биччала дой, доб лъимги бакӀалда къватӀахъе кӀанцӀулеб буго, гьадаб улица Аллагьас хъван батани исана добги гьайила, гьединго доб лъие каналги бахъана. Где-то 2 километр гӀенс ракӀалде щвезегӀан, сан бацӀцӀан доб каналги, канал гъубе хес щвезегӀан, къватӀи кӀанцӀун бакӀ батлан хьуцӀалъун хвезавулев ана, гьелъулги проблема гьечӀо щибниги. Ну, Аллагьас хъван батани, исана гьайилаха хутӀараб, гӀисикъине жалги гьелъул рагӀалде рахъинел. Гьениб лъелги гьечӀоха проблема гӀемерисеб, гьалаб хасало цо лъим далъа рахъалъ букӀун лъел проблема, лъим гӀоларого. Бищун цебе исана гьеб лъел вопрос, гьадаб ТӀасир росулъ, Бащда росулъ, лъим къатӀун жо исанаги рукӀана проблема. Гьеб лъим дугьатӀасан, лъим гьечӀого гьечӀо, аскӀоб лъим буго, просто лъел бетӀер къачӀазе буго, къачӀан добги гьайила Аллагьас хъван батани исана. Гьеб гӀемерис гьаниб лъул букӀана исана рачӀунщин гӀадалги, лъим тӀагӀун йиго, лъим къатӀун йигилан, Аллагьас хъван батани тӀаялъун гьеб гьайзе буго. ГьентӀе щвезегӀан лъимал жан рачана, гьаниб жиб-жиб саналиха, цони-цони лъеда хӀалтӀи гьайчӀого тезе течӀо, 2 километралъ бачарахъуан, километралъ тӀаде дополнительно лъимал рачана. Гьединго рачаракӀалъул тӀаде ицо бутӀрул ва къачӀана бассейнал гьавун сверун сетка ккун, кӀигониги бакӀ гьениги къачӀан, гьанже жидерсун цохӀо гьеб хутӀун буго, гьебги Аллагьас хъван батани исана гьайзе буго, лъел вопросги. Уличный светалъулги бицана, гьанже уличный свет гьаниб гьечӀилан дица абуларун жибго, гьаб центральный улицалъ гъубе хӀуртӀи щвезегӀан Мусиялда 30 гӀанса чирахъ бан буго, гъобгощин чирахъ разом ракизе ракун гъужолигах гъолги хадур гӀарац гъезо мажал жо гуро гъолъухъ кьезе. Гъолъин дица гъобги отключить тун буго, основном канлъи къваранщиналда чирахъал росиги росун райлугъ чирахъал или Исмаил ХӀамси лъола ил жуго цевго. Гьан сагӀатги росараги руго жеги гьал светодиодный чирахъал руго росун жеги анкьи жо гӀодолъун къваригӀар чи ватанани, бецӀа канлъи бихьулареб кӀатани эниги рал. Рали чирахъал рухӀа, чирахъал хисулиги ру, ралиги ру, жеги разирал. Ну, гьанже тӀаде дополнительный, гьаниб цо спонсораца кумекги гьун, гьавура хӀалтӀи руго, например, Хочвари кумекалсан школалда сверун, проекталда гьечӀелъул гъол чагӀаца щибниги гьавулев инчӀо, гьагъадин берцинго школа гьун бугех, школалда сверун гъоркьанги нахъасанги нухалда чабахъги бачана, и 200 квадратный метрахъа гъоркье рахъалъан гъо воротал кӀалтӀи щвезан асфальтги лъун, гьеб буго Хочварил кумекалсан гьавураб жо. Гьаниб нахъас гъоркьеги асфальтги лъолеб буго, улицаги гьабун до конца гъо школалъул гъоркье границалъ щвезан, асфальт кӀиябго гъвасанги анисанги кругом данде щвезан исана лъезеги, гьедин кумек гьайилин амус. КӀочара батизев, цуятизев, суал чи суал кье. Основном гьавура хӀалтӀазул. Ругин, МухӀаммад, суал чӀуги. Суал рукӀун ккола. Масал, дурани жамагӀатул жаваб кьургиялда инновалиялда руго, цинги кумакайз ккол чай руго, серев тай руго. Гьагъазе хӀукуматул рахъалъул дотация бугониги, тира серен жилоялъул бичара гӀарацул гьединго случай, цониги случай вищ, вара гьедин гьеб къваригӀар чай рушар росулъ. Дихъа обращаться гьавурал чагӀазул, гьаниб кӀинусиялда хадуб обращение буго, лъагӀал жан дихъа обращаться гьавурал чагӀазул. Гьел чагӀазул цохӀони къварил тӀвачи гьечӀо, изда гъорлъ эл рукӀинчӀо. Обращаться гьавурахъ, кумек къваригӀун буго, гьадин программа буго, гьаб жо, эб гьайзищинни проблема гьечӀо, ун районалда гьеле Шамиловго, ХӀамидов главаго цадахъ киниг ун. Проблема букӀина. Гьеб суал тӀасан район администрация цанахъо обращаться гьавулин гьечӀо. Ну, гьеб структура курьер чи вуго, АсадгӀалиги ва опекаги, ва служба руго, гьаниб цадахъ АсадгӀали лъаларо, гьав ине кколев. Гьеб, да, диц бицун жо, обращаться гьес ккела, аста, конечно, астевской чи вачӀанани, ас осит элаха ориентир, куда надо, кому надо обращаться. Нужер вопрос бугони конкретный, вот такой, не нижеца, нижеда жаваб кьезе кӀолареб, социальный блокалъе отдельный вопрос бугони, нижеца хъван вопрос босула, дуе, например, Зайнуддинил вопрос бугони, дуе конкретный ответ кьела, вопросги бугине ккола конкретный. Вот такой, такой, такой иланги. Гъодин кьолего нижеца нужее определённо, нужер обратный адресги хъван, нужее конкретный гьедин гьабилан главас. Нужее конкретный письменный къварани, устный къварани, нижеца суалазе жавабал кьела. Данде кколел специалистаздаги гьикъун. Ассаламу алейкум, шададел жамагӀат. Хасало зимой гьанир гӀемерал чагӀиги ругони лъаларо. Ругел чагӀи МухӀаммад аскӀор гьанир собраниялде отчеталде рачӀунги руго. Интерес бугев чи вачӀайилан азул объявлениялги рукӀана, рукӀинчӀо, МухӀаммад? Гьебмехалъ киназулго интересги букӀине ккола. Гьебмехалъ гьаб шагьдадерил совет, сельский администрацияха, гьеб квешазда гьоркьосан киданиги рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро, асул лъикӀал специалисталги руго, Муслиматги йиго, Булбулги йиго, Мажугоги, лъикӀав квешаздасан МухӀаммад гьечӀо, лъикӀав главаги вуго, гьаниб жиб-жиб санаяб, гьаниб гьабулеб гьаб счетуда росулъ хисабасе лъугьунеб жоялда гьоркьоб цо процентниги МухӀаммадил батанани, дида лъала гьесул цӀикӀкӀун букӀунелъи, гьев чи глава лъикӀавилан рикӀкӀине ккола. Гъоркьиса рачӀаралдаса исанаялде уже хисабасе рукӀуна росулъ. Жиб-жиб санаяб буго гьагъадинги гьавун ине. Асул батананиги, тӀад ругел нужерго росдал, асул хъваялда нужер росдал ругел дагьал рес бугел чагӀаца гьабулеб батананиги, гьабулеб бугонани, кигӀан бечедал чагӀи ругони, росулъ гьабулеб хӀалтӀи бегавул данде чӀун, бегавул гӀанта-гӀанта жал ругони гъолъ лъугьунаро. А лъугьун бугелъул, значит, МухӀаммадил хӀалтӀи росулъ буго, гьабулебги буго, щототӀа чияс кибениги гӀарз бахъизе кколеб гьаб жо гӀоларин жо дуйилан абизе нечара хӀалалда, гьебги буго гьаниб росулъ, я садик буго, гъали цӀияб школа буго бан, нухал руго, лъинал руго тӀокӀал гьечӀегӀан лъикӀал. Дида кколаха нижер МухӀаммадде никакой претензиялги нужер ратиларилан. Гьесда гьев исана щуябилеб сон буго нахъоги цӀияб созывалдаха МухӀаммадил, гьанжеса исанаги гьевго чи нуца вихьизавилин, главалъунилан хьулги буго. Щайгурелъул нижее данде кколев хӀалтӀулев чи вуго МухӀаммад. Гьебмехалъ щототӀа росулъаги гӀарз бачӀанани, гьаб жо гӀоле гьечӀин жо дуйилан, щиб жо хъуб-букӀина? Цо рабочий местаби, цоги гьелеб Зайнуддинца абулеб социальный блокалдасан ругел вопросал внимание кьечӀогун хутӀарал жал обязательно лъазаризе ккола, нижеда главаяс лъаз жуца письменный гъозул телефоналги, письменный гӀарзаялъе конкретный вопросги босейилан, нилъеца специалистазда хъвазеги гьабун, гьезухъе конкретный чёткий ответ щвезабилан, гьезие кумекги гьабилилан. Бажарараб бакӀалъ. Гьедин вухана жер ведение, нужер суалал ратанани МухӀаммадил отчеталдехун, гьеб лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, гьабураб хӀалтӀи рикӀкӀуна, удовлетворительно, неудовлетворительно рикӀкӀине кколеб жо букӀуна. Гьебмехалъ суалал кьун лъугӀараб мехалъ нилъеца асул отчетги, асул хӀалтӀиги оценить гьабила Аллагьас хъван батани. Ратанани суалал кьунани гьелъухъ гьаникила. Гьесда суал бачӀунеб, асул депутатский корпус щи хӀалтӀулел отчетал рехсолел щибги. Депутатца вищарав кикиндал, гьа, кӀани гьесул жамагӀаталъ чи гьезав. Цеги, дучӀумицин бевлезин. Вот это вопрос буго, ещё важный вопрос. Гьадина жо жиб-жиб санайл, Зайнуддин, хӀукуматалъ гьабула изменения. В этом году собраниялъул председатель вукӀуна самостоятельно с 1 января уже хӀукуматалъги жодорго законал хадуб гъезе данцӀахъ толаро. Щайгурелъул исана цӀияб нововведение бу с 1 января этого года председателем собрания является один из депутатов. Цо депутат вукӀуна председатель, уже гьанже гьан вукӀана глава собраниялъул, собраниялъул председатель вукӀуна самостоятельный, печатги кодоб бугев председатель собрания. Нужеца вищун батларищ нужерго председатель собрания? Председатель собрания щив вугев, МухӀаммад? Гьенир гьез участие гьабула, Зайнудин, жиб-жиб доба делегировать гьарула собраниялъ чагӀи, жиб-жиб районный собраниялдаги гьарула, дида МухӀаммад уцӀухӀун чӀун, эс суалал кьечӀеб собраниеги бихьичӀоха. Гьеб росулъги МухӀаммадие кумек гьабун, законотворческий орган мо сельский собрание, депутатал къватӀиреги рахъун лъим бахъизе кколел чагӀи гуро рукӀунел, гьелъие рищарал чагӀиги рукӀун, гъо рукӀуна росдал законал, хӀукуматалъул законал данде кколел чӀун, устав хисизабун, законотворчество, какой-то бюджет утвердить гьабе, контроль за бюджетом, ледина вопросал гьаризе рукӀин чагӀи рукӀуна депутатал. Росу жамагӀаталъул софинансированиеги, росулъ гьабулеб хӀалтӀулъ участиеги букӀине ккола жив-жив чиясул, хӀукуматалъ гьелде особый кӀвар кьолеб буго, щайгурелъул жиб-жиб гьаб улицаби гьарулеб бакӀалацин софинансированиелан программаби руго, гьечӀищ гьанна? Обязательно спонсорский гьоркьоб гӀарац включить гьабизе кколеб буго, кинал сихӀраби гьарунги гьедин гьабизе тӀамулеб хӀукуматалъ, гӀадамазул интерес бугищ гьагъаб нух гьабизе, къачӀазе къваригӀараб бугищ, гьечӀищ, какой-то парк гьабизе бугищ. Гьединал программабазда гьоркьобги, гьабгощин жо гьабун гьанир росулъ букӀаниги, постоянно участие гьабулев, гьез зелёнкаби гьаризе стараться гьабулев, один из первых МухӀаммадги вукӀунаха. Дида лъалев вакӀаса. Гьел депутатацаги гӀура хӀалтӀи гьабулин кколаха гьеда. Нижеца контролировать гьабулаха депутатал. Гьари-гьарахъалъ ахӀаралда аскӀов чӀоларев цониги депутат гьечӀони. РачӀунеги рачӀуна, кумекги гьавулез, ну, дуцаго ахъин, хӀалтӀи гьази, гьезда тӀаде гьечӀолел законал принимать гьавулахъе цоги аскӀовги чӀола, дандги бала, гьезул решениеги гьавула. Депутатский корпусил тӀамун рехала ракӀал щван дедун гъоб, гьаб бакӀалда щотода химан къаро. Нижер гьанчи гьаб бакӀалда жани гьавли хӀалтӀулдичӀей, гьалихъа МухӀаммад Севичи, депутатский корпусалъ гьоркьоса цониги чирахъ бухӀун течӀо, цониги бакӀалда лъим гьавли бакӀалдаги, цингиги нух гьавли бакӀалдаги, гьаб бакӀалда гьелохъе къватӀир рахъинчӀого, гьеб бакӀалда кинаб букӀаниги, лъихъиниги, лъитӀиниги ккезе течӀо, яги районалде обращаться гьезе ккечӀо, цогидазе ккечӀо, гьале МухӀаммадил кумекалдалъун къваригӀараб жо аски бачӀан. ХӀалтӀи гьез нижги рахъан. Гьелехъ МухӀаммад Севич. ГьечӀищ, МухӀаммад, гьединан? Гьединан ракӀ рагьун, ракӀ бацӀцӀадго, цо лъатӀи ккезе течӀого, батӀичияс рагӀизе течӀого, чирахъ хисизегӀан чирахъ хисана МухӀаммад. Цинги ток тӀагӀан, токги гьавун, кинабго нижерго квералъ нижерцаго абаалда гьавуна, депутатаца гьавуна именно Зайнудин. Гьеб жо дуда лъазе лъалеб гьавурлъи. Цо гӀадамаз гьабаалда бакичӀи чирахъ бугищ, щодоос хиянкъур щвел гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Ну, нижер росулъ бищун крупный щинал жал Аллагьас рецц, алхӀамдулиллагь, кумекалъ вратаризас Аллагь разилъаги, кинал крупный щинал жалги гьаруна. Гьанже гьел гӀисикъине хутӀарал жал росулъги уже гьанже бицана хоб гьуллуги къайдги, илъиги кидаго щиб вопрос кканиги, цадахъ нижги ракӀарун, дед дандги бан, гьел вопросалги решать гьавула. Основной гӀаданзе бищун наболевший вопрос рукӀунаха, гьаниб школа бани бачӀин ургъули чагӀи рукӀун чанги гъузул цо къваригӀел район тӀвалев вугунани, гьагъаб букӀун гъузул бищунго бокьараб жоха. Лаб личный вопросал гӀемер ккола нижедеха гьагъабал. Досанги анкьу-микьу дица хъван росула районде унищинахъе, даже гъоб хӀалтӀус отпроситься гьезде чон вукӀун дун гьедино, гӀемер суал рукӀуна, дихъа бажарара, дица МухӀаммадихъа бажарара, МухӀаммадихъе ун, ав гадарусухъе астӀик алъан ниж лъабацаго гьел цӀа гӀемер рукӀун, эхехунсан, рачӀин саналъе шинчияс телефоналъ бачӀуна кьуру, гьелги кутакалда рази рукӀуна. Лъаларо ханчи, нижеца гьадин гьаб чиясул къваригӀи тӀвачӀила рой тӀва течӀоха, нижеда нижаниян ругегӀан заманалъ. Ну, гьулав Шамилица хъего ханчи выборал тӀаде щвелелъулха, нилъедаги вопросалда ниж заслужить гьайищ гьавра, щи гьавра, гьелеб гӀаданзе ургъизеги жо буго. Ну, нижеда лъан гьаб числаб къваригӀел тӀвачӀил аб жо течӀо, районный руководстволъиги, жиб-жиб структуралда ругел чагӀазги баркалла кьезе бокьун ниж аскӀой рачӀарахъ гьайбаалдаги, цӀакълъи къабулги гьавула ниж, приниматги гьавула, гьезиеги баркалла, нужееги баркалла жакъа, жакъа рачӀаралъухъ. Нижер гьаб Дом культураха ремонталъе босун 17 соналъ. Гьел тӀаса нахъеха. Дун гьани хӀалтӀизе яхъараб соналъ нахъе 30-40 соналъ жаниги лъабго нухалъ босана Дом культураха капитальный ремонталде. Жигиги гьеб Дом культура капитальный ремонталде босуин ун цониги нухалъ до конца гьагъаб ремонт лъугӀизе гьечӀо ваалда. Капитальный ремонталъиласул тӀашибер хисул лъугӀула. Капитальный ремонталъиласул гьанце облицовкал лъугӀула. Гьани жани гьоли хӀал щинигиха, гьали гьал нижерго квераца, гьали гьаб краска жужала, гьацо побелкаги гьола, уже нижеда чӀалан гьаб жо. В действительности, Дом культуры вопрос, цогиги районалда гьарун данде босун хадубха, гьанже Болъихъ боси, цогиги, нилъерас кӀиго нух населениеце ккараб район муха. Нилъер бюджет гӀадамазул щуго ватанигиха миллион, к примеру, нилъер 10 руго. 15 миллион мун нилъер районалъул гӀарац культуралдаги, клубазеги, библиотеказеги ккола, бичӀчӀарай. Гьанже президентский указалил олжал руго, рахъун тӀугьаз кколежал. Ва абихьизабун 23, 24 тысяча гӀодор ккезе виччагел культуралъул хӀалтӀухъанилан. Гъоб гӀарац кьезе ккун хадуб, киназ лъиениги нахъе иги бокьулечӀо, киназда бикьизе кколей буго, гъоб бюджеталда гъоб гӀарац лъунги буго, гӀолечӀо. Оптимизация гьайил орахъ, библиотекасулги руго, действительно, хӀалтӀулел руго, культурая руго, кьурдухъай руги руго, кечӀ ахӀулел акъал руго. ГӀадан щуниги вачӀунарел кӀулалги рануги якӀи чӀунунхой, жодоеги гъозда бащад гӀарац кьелун. Идинлъидал оптимизацияги гьайзе хӀалтӀи гьолев главас щайилани, цав оптимизацияра гъов хӀалтӀулези, гъов президентский указал тӀугьан, гъоб гӀарац гъози кьезе. Гъодин гьайчӀогон, гъоб кӀолел. Гьагъадина нюансал руго, гъол лъини щуни чи нахъ витӀизе кьун букӀунаро, сокращение гьайзе кьун букӀунаро. Лъиниги чи къваридайза кьаржо букӀунаро. Гьединлъидал гьагъадин оржал. А так ремонталъул иш. Действительно, ремонт нилъеца гьадин гьел культураяги цӀуйхъал, ремонталги гьол, капремонталги гьоле ал гьелги гьечӀо. Доле дуа ниж щваращинал кинав росат, кинав голин жур аниги, гьанже дуа сихъ рукӀ ракӀина нуж гӀодилан бихьун букӀарани. Жаниши лъугьуни гьечӀо хавши. Борту инахъан дуе тӀад рахарал сценаги ниж яниго гьагъадинаб. Ну, гъолтӀаса це жакъа, це лъинал тӀогьазе школалги, садикалги гьагъал цӀехун, населениеги дагьлъун, лъинал школа, лъабго ученик вугеал, щуго учитель вуго. Садикал вуго гьагъадин дагьлъун, нахъе чай цӀикӀкӀин къваригӀун, лъимал дагьлъун. Гьединлъидал гьагъаб кӀвар кьел олев киназго, школатӀиги, садикатӀиги. Лъим лъабго чи вугеалда, анлъго учитель яго воспитатель дерал. Лагъадинал ккун валъул, лъинзи условиял гьез къваригӀун, школа лъинзи, учительзи условиял гьез къваригӀун. А так культура гьайз кколарин, билан ккола, шей кколар гьайз ккола, ну, гъостӀаса гьаб дуц кӀолел лъел суал гьагъадин лъин гьечӀун гьалар. АлтӀе дагьдаккун, дагьдаккун, элъ олев гъоле гъоркье цо жо гьун ал цо, лагъадин цо гӀарцул проблема руго. Элъ дагьдаккун, дагьдаккун гьайчӀун толе, щими гьайчӀи алгицин руго гъол. Жоргицин да более-менее буго ал. Школалъулги, садикги абсолютно районалъул бюджеталъ хъвачӀого нижер гьаниб гьавун кьуна хоб. Ну, цохӀо клубал тӀатӀаг гӀемер жо авлечӀо, цо гьадин мероприятиеги ахал. Жаниб лъугьине цо гӀодор рукӀине къваригӀун буго, гьанже квадичӀого пересень табел, открытый ва школалъул букӀин. Жаниб гӀадан рачине цин гьечӀо. Просто скамейка лъугьун дун хотя бы зал. ХӀамидица абураб вопрос гьечӀи по культурным работникам не распространяется на сельские дома культуры, потому что дом культуры иланги абун, хӀалтӀулеб рукъ дом культуры кӀагӀа, щиб гьединаб жо азул положениялдаги уставалда букӀиницин букӀунаро. Это распространяется только районный дом культуры, потому что у них написано, что это работник дома культуры или культуры. Азул уставалда цин гьечӀо. Гьаниб дом культура букӀуна, гьаниб букӀуна, если и так пишется, и выходить гьарулел из положения, 24 тысячи асде распространяться гьабуларин авулеб жо. Дица авулеб, гьаб выходить гьарулел положения, лъикӀ хӀалтӀулел, доб замана лъикӀ хӀалтӀулел, коммунистаз замана, кечӀ бакъан бокьулел замана лъикӀ хӀалтӀулелги рукӀун, гӀадамазулгун лъикӀ отношениялги рукӀун гъо хӀалтӀулел чагӀазул. Чисто из-за уважения гьагъал чӀахӀиял чагӀатӀе, гъо харжги гьечӀон теларилан, гьедин сохранить гьарун руго гъол. Гьагъал киса-кинрего оптимизациягун сокращать гьарун руго. Ну, гьаб бащдаб районалдаги рун нилъер гьадин ругенаха, алхӀамдулиллагь, шукруиланги гьан рукӀине ккола. МухӀаммадица абулеб вопрос, вставление вопрос, что школа районалъул бюджеталда хъвачӀина, районалъул программалда хъвалаго. Районалъул киналго гъол рукӀуна, часть федеральный, часть республиканский рукӀуна гъол. Районалъул цоги бакӀалда гьабизе букӀараб программалда кьураб жо буго щототӀеги. Гъодинал рукӀуна цоги-цоги вопросалги хӀукуматалъул федеральный часть, республиканский часть, местный часть рукӀуна гъол бюджеталда бокьараб программа абулеб бакӀалда. Гъодин абизе бегьуларо. Гьаб гьабунщинаб жо гьадин, щототӀа гӀадаб, город гӀадаб бакӀалда гьабизеги гьабун буги гьадинаб кутакаб лъин къварагӀун бугони, лъин это другой вопрос. Цо положение входить гьаржу. ГӀуркӀачӀи бо второй смена бугеб, единственный Нагорный бакӀалда школа. Вообще биххунинеб, заднее освещениеги бугеб, вообще как старинный доб замана, ракъо замана лъабура гӀадаб. Гъодинаб бакӀалгицин, доба ГӀахьалчӀи буго, например, 24 соналъ абураб школа. 24-ю. Додинаб бакӀал цо данаги цереккезаризе кколаха, Зайнудин. Ккола, цо бичӀчӀана. Дун хӀалтӀулеб заманалъ дун извозчикалъ дун 60 сон стажу дир клубный учреждениялъ хӀалтӀулаго. Сельсоветалъ юана 40 гъурущ. Библиотекалъ 43 гъурущ. Рагъул замана, гьанда нугӀацӀалъ гӀемер хӀалтӀун. Начиная с садика, кончая нужеда бихьулищин объектал, гьел паркалги, гьелги, кин гӀемер хӀалтӀун гьаз. Слава Богу, МухӀаммад, диги МухӀаммадил хадув чагӀи ругин. Лагъдун Жамулги, гъого Хочвароваги, гъого ХӀукуматги, гъого нужги, аврбион, это очень приятно. ГьабсагӀат гьаниб дие къваригӀараб щиб бугони, масала, ихда боцӀи янзалъул гӀадин букӀунареб жани. Магъилъ биххун мун охрана къваригӀуна. Асиру ила машина кьизи тула положение движения. Эгин жо лъал указе приказе. Если экология ани цӀакъ мугь, рахьалъ чорхотӀе первое место цӀакъ ккара. Цо гъурущ чахъулар, замечание улар. КӀиес мегӀер Аллагь бичулев. 20 000 рос кьолев цо вас. Цинги добги гьечӀо дин абичатан вали 20 000 рос кьолев цогияс кьолев мегӀер Аллагь бичарая. 20 тысяч гьадинал къваригӀуна. Гьанже асул гьаниб херал совет гьечӀо. Гьагъа общественный гьаври хӀалтӀулъ депутатал гуро, общественный цӀахӀал гьайизе къваригӀун МухӀаммад, гьеле МухӀаммад къваригӀараб. БичӀчӀарищ? Ав гьитӀинав чиги асул дица иччануха, гьанже гьадаб бушин, лъаб бикьулъи жо гьавун буго, жеги кӀухӀалав. Асул гӀемерисеб командирка макьастехун буго. Кияр МухӀаммад гьечӀо, Кияр РахӀмат отпускалда. Гьабсун гьаб росулъ къваригӀараб жал, росулъ къваригӀараб жал тӀубазе ккола, гьикъизе ккола херата. Гьикъизе ккола гуччада, гьаниб буруги аскал. Гьанже рос щал хутӀун, лъабги хутӀун мухера. Дунги кӀиго чигиги далгатун. Руччада хутӀун лъагӀантлъго чив херечи. МегӀер киве лъаларо, гӀалахъ киве лъаларо, командировка лъаларо, Красная Армия лъаларо, армия хутӀар лъаларо, молодёжь, так хотите. Гьагъадина связь херезул советалъул рол цӀикӀкӀизе буго.